Que reste-t-il de lui dans la tempête brève? Qu'est devenu son cœur, navire déserté? Vous faites un peu que je comprenne. Cette âme au son noir qui m'entraîne. Il m'a rendu. Malade. Et fou. Il était un vaisseau d'or. Taillé dans l'or massif. Ses mâts touchaient l'azur sur des mers inconnues. La cyprine d'amour, cheveux épars, chair nue, s'étalait à sa proue au soleil excessif. Comment puis-je sourire à ces lèvres fanées? Comment puis-je sourire à ces lèvres fanées? Au portrait qui sourit, comment puis-je pleurer? Puis là, nous nous couchions frissonnant jusqu'au moelle, nous déjeunions d'aurore et nous soupions d'étoiles. À quoi songiez-vous donc? À quoi pensiez-vous donc? Oh mon Dieu, suis-je fou? Qu'est-ce que cette aurore? Quelle évolution de monde que j'ignore. Tel un troupeau spectral de zèbres, mon rêve rôde étrangement, et je suis hanté tellement qu'en moi toujours, dans mes ténèbres, j'entends geindre des voix funèbres. Tu m'astraliser la nuit? Veux-tu m'astraliser la nuit? Veux-tu m'astraliser la nuit?
s'envoler en moi les oiseaux du génie. Mais j'ai tendu si mal mon piège qu'ils ont pris dans l'azur cérébral leur vol blanc, brun et gris, et que mon cœur brisé râle son agonie. C'était un vaisseau d'or taillé dans l'or massif. Mais il vint une nuit frapper le grand écueil, dans l'océan trompeur où chantait la sirène, et le naufrage horrible inclina sa carène aux profondeurs du gouffre. Immuable cercueil. Hélas, il a sombré dans l'abîme du rêve.